Malaikat seulaén Azazil hana maksiat keu Allah. Hana jak peulikak-likak droe ngon inong, hana jak peugét mungkar, hana jak. Allah Subhanahu wa Taala, "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi." Mereka diberikan akal dan pikiran oleh Allah. Oleh Allah. Maka kebanyakan mereka dalam neraka Jahannam, lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka diberikan otak, diberikan hati, tetapi tidak mau berpikir bahwa ini dosa, ini mungkar, tetap mereka kerjakan, maka tunggulah azab Allah Subhanahu wa Taala. Dan kami sebagai orang-orang yang memperingatkan kamu, jika kamu tidak sadar, tunggu balasan di sana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kan, na itamong WA bunoe lam WA lôn bunoe pertanyaan, Teungku. Nyoe teungoh viral that video ureueng nyang ipeugah sidroe ureueng malaikat. Kiban pendapat bak Teungku? Ha, jadi lôn jaweueb ilôn. Mungkin nyoe cit kadang malaikat kadang, tapi malaikat Azazil. Soe ma malaikat Azazil nyan, Teungku? Hai malaikat Azazil nyan kan, peue kheun Iblih, nyang awai jih taat dan tunduk keu Allah, dudoe jih mungkar dan maksiat kepada Allah. Malaikat cit, malaikat Azazil. Kenapa keu meunan, Teungku? Meunan jih. Bèk takheun Iblih gata that, malaikat Azazil. Karena setahu lôn, nyang malaikat seulaén Azazil hana maksiat keu Allah. Hana jak peulikak-likak droe ngon inong, hana jak peugét mungkar, hana jak peugét maksiat, hana jak peugét bangai. Karena setahu lôn manusia yang sudah sampai ke martabat menjaga daripada dosa, itu semisil malaikat, bukan malaikat. Mislul malaikat, bukan malaikat. Artinya, karena geupeugah apabila dia mengkedepankan hawa nafsunya, maka dia lebih parah daripada binatang. Ulaika kal an'am bal hum adal. Lebih, bahkan lebih sesat daripada binatang. Tetapi apabila jih na nafsu, ya ayyuhan nafsul mutmainnah, apabila ketenangan nafsu baginya, dia tidak melakukan maksiat dan sangat menjaga daripada perbuatan keji dan mungkar, maka derajatnya lebih tinggi daripada derajat malaikat. Bukan malaikat, tetapi derajatnya lebih tinggi daripada malaikat. Malaikat tidak melakukan dosa wajar, karena malaikat itu tidak diberikan nafsu. Tapi ketika manusia sangat menjaga martabat mereka daripada perbuatan mungkar, daripada perbuatan keji, dan tidak melakukan dosa, maka derajatnya di atas malaikat. Kenapa? Allah tinggikan karena Allah berikan nafsu, tetapi dia mampu melawan hawa nafsu. Maka sungguh banyak kebanyakan di luar sana manusia-manusia yang seperti binatang yang tidak punya aturan. Dibuka dada, dibuka aurat, tidak tahu dosa jariah. Mereka melakukan mungkar, melakukan maksiat, tetapi itu mereka akan melakukan perbuatan tersebut dan menunggu azab daripada Allah Subhanahu wa Taala. "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi." Mereka diberikan akal dan pikiran oleh Allah. Oleh Allah. Maka kebanyakan mereka dalam neraka Jahannam, lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka diberikan otak, diberikan hati, tetapi tidak mau berpikir bahwa ini dosa, ini mungkar, tetap mereka kerjakan, maka tunggulah azab Allah Subhanahu wa Taala. Dan kami sebagai orang-orang yang memperingatkan kamu, jika kamu tidak sadar, tunggu balasan di sana. Assalamualaikum warahmatullahi.